Masak-masak simpel yuk, kita buat sup tahu sawi putih. Let's go! Kita siapkan dulu bahannya dari 2 siung bawang merah, 2 siung bawang putih, daun bawang, sawi, 1 buah tomat, dan juga tahu. Semuanya kita potong kecil dulu ya. Jika sudah siap semuanya, kita langsung tumis bawang merah, bawang putih. Setelah itu kita masukkan tomatnya. Jika sudah, kita masukkan air. Tambahkan bumbu nyedap rasa dan juga garam. Setelah itu kita masukkan sawi putihnya. Jika sudah, kita aduk secara merata. Lalu kita masukkan tahu putihnya. Dan selanjutnya kita masukkan daun bawangnya. Cek semua rasanya, jika sudah enak, langsung kita sajikan di atas mangkok. Simple bukan? Sehat, menyegarkan, menghangatkan, apalagi yang sedang batuk, pilek. Cocok sekali menjadi lauk. Selamat mencoba!